Lima kepala SKPD di lingkup Pemko Banjarmasin nang dilantik diminta langsung melakukan tugasnya dengan baik. Seluruh visi misi maupun rencana ke depan nang akan dilakukan oleh masing-masing SKPD harus segera direalisasikan wan memberikan bukti pada warga Banjarmasin. Kerja nyata dari mereka sangat dibutuhkan walaupun di tengah pandemi COVID-19 nang masih belum melandai ini. Pemirsa, berikut habar nang selengkapnya. Lima kepala SKPD di lingkup Pemko Banjarmasin nang dilantik diminta untuk langsung melakukan tugasnya dengan baik. Seluruh visi misi maupun rencana ke depan akan dilakukan oleh masing-masing SKPD harus segera direalisasikan wan memberikan bukti pada warga Banjarmasin. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV baisukan Jumat 6 Agustus 2021 madahkan, masing-masing kepala SKPD nang baru dilantik agar bisa profesional wan bertanggung jawab dengan tugasnya. Kerja nyata dari mereka sangat dibutuhkan walaupun di tengah pandemi COVID-19 nang masih balum melandai di Kota Seribu Sungai ini. Ibnu Sina berharap kepala SKPD tersebut bisa memberikan rencana kerja nang baik, salah satunya dalam memberikan pelayanan kepada warga, yaitu pelayanan nang diberikan jangan sampai terlambat. Kalau memungkinkan, harus diselesaikan dalam waktu sehari. Menurut Ibnu Sina, keluhan keterlambatan dalam pelayanan sudah menjadi perhatian pemerintah kota, sehingga seberataan SKPD agar bekerja lebih baik. Bila kepala SKPD nang baru dilantik kada siap mengabdikan jiwa raganya untuk warga, maka ujar Ibnu Sina, secara kada langsung telah dianggap mundur dari jabatannya. Penting ulun sampaikan adalah sesuai dengan komitmen pelayanan kita, yaitu kalau bisa dipercepat, jangan diperlambat, kalau bisa dipermudah, jangan dipersulit, kalau bisa selesai hari ini, jangan tunda sampai besok. Itu komitmen bersama, melaksanakan tugas dengan sebaik-baiknya. Apabila tidak tercapai, pakta integritas ini kan sekaligus sebagai surat pengunduran diri saya. Nah, kan gitu bahasanya, selaku pejabat yang dilantik. Jadi, kami akan evaluasi, berharap ini bisa kita selesaikan secepat-cepatnya, ya. Karena semangatnya adalah gaspol, ya. Jangan lambat-lambat lagi. Seperti itu. Ibnu Sina menegaskan akan terus memantau kinerja di masing-masing SKPD untuk dijadikan bahan evaluasi wan penilaian.